To tak, witam wszystkich w Kuźni Wilka. No, trochę to trwało, ale w końcu udało się skończyć tego mesera po długich a ciężkich. No jednak to kosztowało mnie o wiele więcej pracy niż początkowo zakładałem, bo jednak ilość zadań, które musiałem wykonać, szczegółów, jakie musiałem dopracować, no to jednak sporo tego było. Też to spore wyzwanie było dla mnie takie, no powiedzmy, inżynieryjne, żeby taki wielki gabaryt w miarę sensownie, ładnie i schludnie tutaj przygotować. Myślę, że całkiem fajnie wyszło. Broń potężna. Czuć respekt. No, można by powiedzieć, że nawet szabla polska przy tym to taka popierdółka. No, więc tak to wyszło.